Buenas tardes, familia de Retornos del Campo. Pues hoy voy a dar a conocer tipo de plantas que tenemos que preparar cuando tenemos tos con flema o tos sin flema. ¿Qué planta podemos preparar? Este es maguey de Papalomé, lo llamamos nosotros, aquí en esta región. Y también tenemos esta flor. Lo da una planta que le decimos, bueno, nosotros le decimos flor de botón, así lo conocemos en esta región. Ahorita voy a tratar de mostrar una plantita que también traté de traerlo acá, lo sembré. Esta es la planta de la flor de botón que le llamamos. También ayuda bastante para la tos. Bueno, posterior a eso vamos con el hueso de aguacate, ya sea negro o verde, y estoy tratando de quitar la cáscara de tomate. Nada más la pura cáscara se quita, unos 5 de este tomate, se quita la pura cáscara, 5. Bueno, este es el aguacate verde que yo le decía. Para hacer el preparativo, pues ya contamos con el maguey de Papalomé, la flor de la planta la flor de botón que yo le decía hace un rato, hueso de aguacate, cáscara de tomate, pues lo que faltaba hace un ratito era sal de la costa. Entonces lo que faltaba, entonces ya se cortó la hoja el maguey Papalomé, los flores de botón, la cáscara, unos 5 cáscaras de tomate. Esto se hace por pedacitos. Ahorita ya lo voy a llevar para hacer el preparativo. Tiene 2 funciones. Cuando tienen tos seca o tos con flema, sirve, o cuando tienen golpes también, o sea, tienen 2 funciones, pues. Entonces es lo que les puedo comentar por el momento.